Te ekkunu ei video bot tumi hobor pebade olode manjore PAN card apply gori dede somoi huttun apply gori denagoi, huttun apply gori di pore, siyen olode ekkunu ei video bot tumi hobor pebade. Te PAN card apply gotte somoi te tumi ek dagi dego obol, YouTube-ot so obol, ba tumi nijeyo goro obol. Te online-e do PAN card banei pare, te NSDL official website-ottun banei paregoi, Income Tax Department-ottun banei paregoi. Mane online-e judi PAN card banebar sode oi, je banei pariba, hintu sokkene Aadhaar card, mobile number loi register ta pore, mane link ta pore, se number bot OTP ekko eje, se OTP bo lage. Te hintu ek dagi manuj agon de, bana ek dagi noi, bek bak manuj agon, jigunottun nahi mane Aadhaar card-to mobile number link nei. Te sigunore hengerinei PAN card banei diba, siyen olode jat gurinei ei course-ot tumi hobor pebade. Te sinottei jokkene Aadhaar card-to mobile number register nei manuj ebak, sokkene huttun tumi banei dibagoi sigunore, ba Aadhaar card-to judi mobile number register theleyo, je to sottun banei di paribagoi. Te ei video bo de je nahi tumi Facebook-ot sor, te hamakkai gurinei ekka Facebook page-o mor follow guri rageyo, more ekka Facebook-ot follow goccho. Te se bara je je nahi ei video bo tumi YouTube-ot sor, te YouTube channel-o ekka hamakkai guri subscribe guri rageyo. Te sokkene olode tumi mo Facebook page-o judi follow guri ragode oi, te se bara YouTube channel-o judi subscribe guri ragode oi, jokkene nahi mui dol dol video upload gorong ba PAN card-o belai video upload gorong, sokke bego akke tumi udisso pebade. Te senotte tomare hongotte, judi hengerinei PAN card apply guri de, se belai sigibar dab oide oi, te hamakkai gurinei more ekka Facebook-ot follow guri rago, mo Facebook page-an, te se bara YouTube channel-o subscribe guri rago. Te se bara jar jar nahi PAN card hengerinei apply guri de, sen jadi madi sigibar dab oye, ba ekko dine sigibar dab oye, te tumi mone hole more contact guri pariba de. Contact guri gurai mor ekko PAN card-o course age, siyot olode already mui video gun upload guri toyong, bek video gun ani siyot upload guri pureyong. Hengerinei PAN card apply guri de A to Z, sibe ekko dine tumi sei sai hengerinei PAN card apply guri de, siyen goda sigi pariba. Te senotte jar jar nahi se PAN card-o course-o hinibar dab age, te sibe olode daman olode 399 tenga. Te mere contact guri gurai tumi mone hole sibe loi lai, sottuno sigi pariba. Sottun sigile ole jadi madi sigi pariba de. Te jar jar nahi sibe hinibar dab, te comment guri gurai toma contact number-o dile obo. Te mui toma contact number-o pele mui tomare contact gurim. Te hintu jar jar se course-ottun sigibar dab nei, bile ibettun sigibonge, ei video-gunottun sigibonge hole, te ibettuno sigi peba. Te ibettun sigile ole ekka deri guri mane janiba goi de ai oni. Ecche ekko helle ekko guri upload gurim video-gun. Te hintu tobuyo jar jar nahi mane sengerinei sigibar dab, deri gurinei sigibar dab, te tumi je ibettun sigi pariba. Te ibe do mui tomare continue video upload guri guri jokke thangorong sokkene upload guri dim. Te sigun se saye tumi sigi pariba. Te hintu jadi madi sigibar dab ole hongotte mone hole tumi PAN card-o course-o hini hunai jadi madi sigi sugai bekkunottun age jani junai tumi PAN card ecchettun duri apply guri di paro. Te senotte bej deri no gurinei mui tomare hoi dong ibar. Te bego first mui Chrome browser bo open guri gurai mui tomare degang. Te ekkunu olode bana degangotte de huttun banei dibe agoi. Te tumi banei dibe agoi de olode, ba mui banei donge olode Digital India Portal nange ikko portal age. De Digital India Portal. Kare mui akko legong, tar pore te degem. Digital India Portal. Ei Digital India Portal legi logai mui ibet somongoi. Te ibettun olode ami PAN card banei di paribongoi de. Aadhaar card-to mobile number register tok no tok, ibettun banei paregoi de Aadhaar card. Ibettun banei paregoi de PAN card de. Te ei course-o do mui tomare ibettun sigem be, hengerinei tumi PAN card manjore apply guri diba. Te ibet olode bana bana bile tumi ibet portal-o hobor pela, Digital India portal-ottun banei dena, sen noi. Te ibet bego first akkoi amar hi gora puribo, ibet account bana puribo. Hittei bana bana ami PAN card ibettun ikkunu banei nw paribong. Bego first olode amar ei portal-ot register o puribo. Register oi ai amar register ID lo puribo, registration number-o dokke ai de, login ID lo puribo. Tar pore password bana puribo iyot. Te bekkani mane banei bunai ready guri gurai. Tar pore te ami ibettun Digital India portal-ottun PAN card manjore apply guri di paribonge. Te se bare aro ibet PAN card apply guri dede somoi extra hoyekkan ham gora pore, sini bekkani ikkunu sigi peba, mane ei video bo pore sigi peba. Te sini tumi bek continue se se jagoi. Te ei video bot ole just tomare mui hoi dilungi, hubottun tumi PAN card manjore banei di paribagi, sen mui tomare degei dilungi. Digital India portal-ottun tumi banei dibe age dide. Te obo ei video bo endoge thum gorong. Te next video bot ami sigibonge olode hengerinei Digital India portal-ot ami login ID banebong, hengerinei register obong, sen sigem be mui tomare. Te se video bo tumi next video bot sei peba.